Эпӗ тӗлӗнмелле илемлӗ те асамлӑ вырӑнта, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш салинче пурӑнатӑп. Манӑн пур юратнӑ пиччепе аппа. Тата пире хӑйсен хӳттине илессе, ҫемье ӑшши парнеленӗ, халӗ те пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс ҫул-йӗрпе утса пыма пулӑшакан аттепе анне. Ялтан тӑватӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Ҫӗн Атикасси вӑтам шкулӗ маншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑчӗ. Кунта манӑн тантӑшсем тата юратнӑ вӗрентекенсем. Шкула кӑмӑлпах ҫӳретӗп, пӗлӳ тӗнчин асамне алла илме тӑрӑшатӑп. Эпӗ вунпӗрмӗш класра пилӗк паллӑсемпе вӗренетӗп. Тӗрлӗ олимпиада конкурссенче ҫӗнтерсе малаллах талпӑнатӑп. Юрататӑп эп спорта.